à la jeunesse. Prologue pour La vie de Bohème au théâtre de l'Odéon. Mesdames et messieurs, nous vous donnons La vie de Bohème, une pièce où le rire et les pleurs se mêlent comme au chant. Notre âme est ravie, les larmes du matin brillent parmi les fleurs. Pour dire ce refrain des amours éternels, deux amis aux douleurs séparés aujourd'hui. Naguère unissaient leurs deux voix fraternelles, puisque l'un d'eux s'y tue, ne parlons que de lui. Merguer, esprit ailé, poète ivre d'aurore, pour muse eut cette sœur divine du printemps, la jeunesse, pour qui les roses vont éclore, et pour devise il eut ces mots sacrés, 20 ans. C'est pourquoi, tout heureux de se regarder vivre, toujours les jeunes cœurs de 20 ans aimeront ces filles du matin qui passent dans son livre et meurent sans avoir de rides sur leur front. Qui ne les adora, ces fleurs de son poème, qui de nous, ô rêveuse Mimi, énamourée encore sous le frisson suprême, n'a dans un rêve ardent baisé ton front blémi. Et toi, Musette, reine insoucieuse et folle, qui n'a cherché tes yeux, qui n'a redit ton nom, qui, sur ta lèvre ouverte au vent, rose corolle, ne retrouve à la fois Juliette et Manon. Oui, tant qu'un vin pourpré frémira dans nos verres, ces fillettes vivront, couple frais et vermeil. Pourquoi? C'est qu'elles ont l'âge des primes verts et l'actualité du rayon de soleil. Le livre un soir devint une pièce applaudie et même fit fureur autant qu'un opéra. Le miracle nouveau de cette comédie, ce fut qu'en l'entendant, l'on rit et l'on pleura. On s'étonnait surtout quand des scènes rapides, l'esprit, versant la joie et l'éblouissement, avec son carillon de notes d'or splendide, put laisser tant de place à l'attendrissement. Puis l'œuvre, que le temps jaloux n'a pas meurtrie, de théâtre en théâtre a suivi son destin, mais elle trouve enfin sa réelle patrie, en abordant ce soir au vieux pays latin. Ô vous en qui sourit l'avenir de la France, ô jeunes gens, merguer calme, vaillant et doux, nous verser en pleurant le vin de l'espérance. Où serait-il compris si ce n'est parmi vous? Il fut des vôtres, car il eut le fier délire du noble dévouement et des belles chansons. Je devine bien que vous allez lui dire « Reste avec nous, c'est bien, nous te reconnaissons. » Il fut de votre race, aux nations choisies. Il se donnait à vous qui, malgré les moqueurs, ne déserterez pas la sainte poésie, et dont la soif de l'or n'a pas séché les cœurs. Comme ces comédies où, voilées de tristesse, murmure sous les cieux le rire aérien. Et à vous, bataillon sacré de la jeunesse, nous vous la rapportons. Reprenez votre bien. Le poète pensif qui vous donna la vie de Bohème adora dans ses rêves d'azur la gloire, cet amant ardemment poursuivi et toujours se garda pour elle honnête et pure. Ces héros sont parfois mal avec la fortune. Vous les voyez soupant au milieu des hivers, d'un sonnet romantique ou bien d'un clair de lune. Mais fidèles, mais vrais, mais indomptés, mais fiers. Leur château éclatant, fait d'un rêve féerique, n'ont encore été vus par nul historien, et sont bâtis dans une Espagne chimérique, mais enferment l'honneur, sans lequel tout n'est rien. Vous recevrez chez vous ces hôtes en liesse, comme des voyageurs qui parlent d'un ami. Oui, vous applaudirez et l'esprit de la pièce et votre doux merguer à présent endormi. Et vos regrets amers pour ce jeune poète, emporté loin de nous par un vent meurtrier, à salir à présent détendus et muettes, ne refuseront pas quelques brins de laurier. Car vous êtes de ceux dont la pitié profonde garde les verts rameaux qui croissent sous le ciel
pour les penseurs trouvés exilés de ce monde, et pour ce que les morts nous laissent d'immortels.